Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maannakkut nangeqqipparput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput qorsorpaluttut kiatillit Nagdlunguaq taavalu unammissavaat tungujortunik uani unamminermik kiateqassamaartut I-69 hold 1. Aajukua Nagdlunguarmiut utoqqasaartaat uani unammisut takussavagut, taavalu uani unamminermi aqutsisuusussat tassaapput Malakias Jakobsen aamma Frederik Sandgreen. Taavalu anføreriusut uani makitsisinneqartussaapput Peter Frederik Olsen Taki. Taavalu Andy Frederiksen, I-69-ermiut anføreriat maannakkut makitsisinneqartussanngorput, kikkut aajukua I-69-ermiut arsartui aqqit takukulanngisagut. Tassuuna nummer 13-imik kiatilik allaanerusooqinammassuk Markus Jensenip arsaq atillammaap saqqarmiup atia. Suu. I-69-imut nuussimanasoruleqinammassuk. Tassa Nagdlunguakkut utoqqasaat uku ilisarnartorpassuupput ukiorpassuarni unammisaqattaarnermi assammi arsarnermi aamma isikkammi arsaannermi takuneqartareertut ukiorpassuarni. Aammalu angusaqarluartarnikut. Atit ilaatigut makkuupput Kalle Rosbach, aamma Jonas Fleischer, Anders Kortsen, Peter Frederik Olsen Taki, René Fleischer, tamakku assigiinngitsut aammalu Kaassassukkunni arsaqataasarnikoq Søren Kreutzmann aamma ilaalluni. Taanna seeqqumigut aamma ajutoornikuuvoq massakkut aaqqikkiartuaarusaarluni. Naluara siusippallaangaginnersoq kisianni neriussaagut ajutoornermik kinguneqassanngitsoq. Arsaannerlugu aamma aallartilerluni Nagdlunguakkut utoqqasaat arsaq aallartissillugu. Aajuna assimi takutsiarparput Søren Kreutzmann aamma sanianiittoq ilisarnarluarpoq Lilipu Paul Gustav Olsen. Suu. Siornatigut aamma B-67-imi arsaateqataasarnikuuvoq. Nagdlunguarmiut uani unamminermi siulliullutik arsamik aallartitsissapput, målmandiusut kiataat assigiimmik qalipaateqarmata, taamaattumik arlaat allaanerulaartumik qalipaatilimmik kiatitertariaqassaaq. Tassa Aqqalunnguaq Jensen I-69-ermiut målimiittuat taanna qasersumik kiatileqquneqarpoq. Tassa imminnut unammisut assigiinnik kiateqaqqusaannginnamik Karl Rosbach periarfissarsiorniartoq. Maannakkut I-69-ermiunit arsaarneqarpoq, maannakkullu Kasper Sivertsen arsaq inississinnarlugu Andy Frederiksenimut. Una unammineq sioqqullugu unamminermi eqqaallatsiarparput. N-48 utoqqasaat I-69 holditsi unammilerpata sakkortusinnaasoq timikkut aporaanneri assigiinngitsullu pisinnaasut taakku aamma imaassinnaavoq takullattaarigut sakkortulaartumik arsaanneq. Tassa målimiittoq Aqqalunnguaq Jensen. Taanna aamma immikkut eqqaalaartariaqarpoq. Nagdlunguakkunni timersoqataajuartarsimasoq Nuunu Lars Olsen aamma taanna ajoraluartumik toqukkut qimagunnikoq, taassuma nukarivaa. Aap. Målimiittoq. Anders Kortsen siumut Peter Frederik Olsenimut, Taki. Anders Kortsen. Jonas Fleischer. Karl Rosbach. Arsaq aningaalluinnaqqissaartoq. Angumeqqarpaa sinatungaaniillu Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Karl Rosbachip kingumut Anders Kortsenimut, Anders Kortsen isertitseriarnermini iluatsitsivallaanngilaq. Annassi siornatigut silami arsaannermi målimiittuusartut ilisimaneqarpoq. Oj. Ungasianinngaanniit Jonas Fleischer isertitsivoq kisianni arsamik isimmitsinermini nukimmiut arlaatigut soorluuna anniallattoq. Suu. Tassa una unammersuarneq sioqqullugu aamma anniaateqareerami niumigut aamma pissangagigamiuk taanna takkuteqqissanersoq uani unammersuarnermi neriunniarta una ajoqusernerunngitsoq. Atit tamakkua aamma alianaapput. Suu. Timersornerup silarsuaani ukiorpaalunni unammersuarnerni utoqqasaat eqqaassanngikkaanni peqataanikuunngitsut. Aamma isertingajallugu. Karl Rosbach suli isimmitsillaqqittorujussuuvoq. Qanga sukkassutsini tamakkiisumik pigiunnaaraluarlugu taamaattoq isikkamik arsaannermi. Soorluuna dommerip siggarnera sakkortulaartoq. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Taanna sioqqulluguna taki orlutinneqartoq. Maanna tassa unammineq ingerlaqqippoq. Ala, torrallaavillugu aamma qaangiungajappaa. Anders Kortsen. René Fleischer tunniuteriakkani iluatsinngikkaa sinatungaaninngaanniit I-69-ermiut Thomas Geislertaat arsamik aallartitsivoq. Andy Frederiksen. Ole Karl Jensen. Tassa isiginnaartunut eqqaasinnaavarput corona pillugu malittarisassat najoqqutaraluit una unammisitsineq pivoq. Taamaalilluni maani inersuarmi inuit isersimasinnaasut amerlanerpaamik hunnorujuupput. Arsartut unammereeraangamik isersimaannarlutik isiginnaarsinnaanngillat. Tassa atialersoreeraangamik timersortarfik qimakkallartariaqartarpaat aamma atisaajartarfiit atorneqanngillat. Tassa imaappoq arsaqataasussat atisat timersuutit atereerlugit maani timersortarfimmi takkuttarput. Taavalu piffissap sivisunngitsup iluani naammassereernerup kingorna. I-69-imi. Timersortarfimmiit anisariaqartarlutik. Suu. I-69-imi firemi kiatilik Atti Frederiksenimik ateqarpoq. Taanna anføreriuvoq. Ungasianinngaanniit taama misilikkaluarpaa, taamaattorli iserteriakkani iluatsinnagu. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitseqqaarput. Tassa sarmingaannerit takullattaalereerpagut minutsit sisamangajaat ingerlareeginnartut. Ilimagereernikuuarput uani unamminermi taama pisoqarumaartoq. Aamma Nagdlunguarmiut uku utoqqasaat aqutsisuat isikkamik arsaannermi 1970-ikkullu ingerlaneranni aamma ilisimaneqarluarpoq. Tassa Aina Iversen. Qatanngutigiit Iversenikkut illortaavat. Taamaalillutik taamanikkut 80-ikkut ingerlaneranni Iversenikkormiut aamma tallimaasarnikuupput. Iligiit qatanngutigiit sisamat illortaartik tallimmiullugu. Suu. Jonas Fleischer ungasiani misileeqqikkaluarpoq, ajorsimanngimmat iseqqippoq. Anders Kortsen misiliigaluarpoq. Maannakkut I-69-ermiuni isersimatinneqarpoq Mikkel Mannersi Fly, nummer 14-imik kiatilik. Periarfissarsiorput tinuaannartilli. Iluatsinngikkaluaraat Nagdlunguarmiut anisimmassuk sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsivoq. Aarit misiliinialeqaaq ala. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq I-69-ermiut Mikkel Mannersi Fly, nummer 14-imik kiatilik. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Paul Gustav Olsenimut Jonas Fleischer. Paul Gustav Olsen. Karl Rosbach. Nangaasorsuarmik dommeri siggarpoq. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut frisparkertussanngortinneqarput, maanna minutsit tallimatinnaarlugit ingerlariiginnartut I-69-ermiut marloriarlutik frisparkertitsereerput. Paul Gustav Olsen, Karl Rosbach. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Talerpiugami taanna aatsaannguaq periarfissaq atorluanngitsoorpaa, saamiata tungaanut saamimmik isimmitassatut arsaq inissikkami periarfissangaatsiatut isikkoqarsinnaagaluartoq. Suu. René Fleischer periarfissarsiorpoq. Målmandip tigortissimasuuppagu frisparkiusimassagaluarpoq, tassa målmandip tunniutereerpagu aatsaat qeqqa qaangeqqaarlugu målmandip tigoqqissinnaammagu. Taamaattumik I-69-ikkut frisparkersimassagaluarpoq målimut qanittuararsuullutik. Paul Gustav Olsen isertitseraluarpoq. Iluatsinnaguli. Angriberi sukkasoorsuit ilaginikuulluarpaa aamma. Suu. Lilipu. B-67-imi iligiinni sunniutilittut inissisimaqataasarnikuuvoq, taava aamma nunanut allanut unammisartuni peqataasarnikuuvoq. Tassa Island Gamesi pivallaarnagu unammersuarnerit allat aamma Kalaallit Nunanut allanut unammisartut peqataaffigillattaartaleraluarnikuugaat Tysklandimi unammisaqattaarnerit Coca-Cola Cupimi taaneqartannguatsiarpoq taamani. Nunatsinnut assersuunneqarluarsinnaasut peqataaffigisagaat. Nagdlunguarmiut unioqqutitseqarnerat kingorna isimmitsisussanngortinneqarput, isertigalluinnaqqissaarpaallu. I-69 periarfissarsiorpoq. Sinaatungaatigut Kaaleeraq Mathiassen periarfissarsiorniartoq Nagdlunguarmiunit anisinneqarmat. Kaaleeqqap kingumut aamma isertitsivoq. Maannakkut iserpoq Thomas Geisler, isertitsivoq unammisut naligiitsilerlugit. Takinerungajappoq immaqa ila. Taamaappasippoq. Suu. Isertitsivoq nummer 9, Kaaleeraq Mathiassen. Tappikanngaaq isikkivik qanormita ippa ila. Aap. Usornartoq. Suulut. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq aamma. Arsalerillaqqilluartuuvoq 2009-mi silami arsaannermi. Nagdlunguaq pissartanngormat arsaateqataavoq aamma ilaqutariit aamma timersornermut sunniutilerujussuit Kreutzmannikkormiut ilaat angutaa 1990-ikkunni Aqissiaq sukaruttormat aamma isertitsigajuit ilagivaat Karl Kreutzmann. Unammineq naligiiffiuvoq massakkut. Suu. Pissanganartorujussuuvoq kikkut ajugaassanersut. Og Gustav Olsen, Karl Rosbach. Iluatsinngitsoorneqareersoq isimmeriarnissaanut periarfissaqarluarpoq Søren Kreutzmann, målilli uniorlugit. Siumungaatsiaq. I-69-ermiut iluatsinngikkaat. Nagdlunguup Axel Siegstadip målimiittuusup siumooreeraa aamma periarfissangaatsiarsuaq Karl Rosbachip pissarsiarigaluarpaa. Aamma takip taaka suaartatsiarpaa periarfissat taamaattut isertariaqartut. Joo. Paul Gustav Olsen periarfissarsiorpoq, Karl Rosbach. I-69-ermiut arsamik ingerlatsipput, Markus Jensenip siumut tunniutaa maannakkut Kasper Sivertsenip periarfissarsiussutigileraluaraa Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat Karl Rosbach, Søren Kreutzmann, Karl Rosbachimut, Søren Kreutzmann. Ui. Tikissimaneqarpallaanngitsoq tunigaluarpaa kisiannili sinaatigut nuanimmat I-69-ermiut aallartitsissapput maannakkut Markus Jensen kingumut tunniuppaa Kasper Sivertsenimut, Kasper Sivertsen periarfissarsiorpoq. Mikkel Mannarsimut tunniuteriaraa iluatsippallaanngitsoq. Målimiittuusup maannakkut Aqqalunnguaq Jensenip. Nagdlunguakkut malunnarpoq imminnut sungiusimalluartut aatsaannguaq saassussigamik tunioraatipallak arsaqaatit arpaqqipallallutik. Taava arsaq paarivallaarnagu aamma. I-69-ermiut isertitsiarnissaannut periarfissarsinialluinnaqqissaarput Markus Jensenip isimminnialeraalu Nagdlunguarmiut angumereqqarlugu. Anisitaat maannakkut siulliuniuffigineqaleruttorpoq. Nagdlunguakkut sinaaniit tunniussusussanngorput. Uku utoqqasaat qanga oqilassusertik pigiunnaarsimagaluarlugu taamaattoq arsalerillaqqinnertik imminnullu ukiorpassuit ukiut qulikkaat arlallit timersoqatigiittarnermikkut ilisarisimalluarnertik atorluarlugu uani unamminermi akiulluarput. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq, tamarmik ataaseraarput. Jonas Fleischer, Nagdlunguarmiunit maannamut isertitsisortatuaasoq, misileeqqikkaluarpoq. Misileqqillugu. Isimmitsinermini siullermi isertitsissutaasumi nissuni annersiallakkamiuk tamatuma kingorna iluallassimalluni tamassa isimmeraasorujussuuvoq. Tassa suu. Aamma Nagdlunguakkut teqeqquaniit tunniusseriartussanngorput. Arsarneq soorluuna sakkortusiartuaarusaartoq. Suu. Pinngitsooratik tamarmik ajugaarusuttorujussuussapput. Weekendi una naallugu aamma unammisaqattaartussaagami pointit tamarmik pingaaruteqarlutik. Suu, tassa iligiit KNI Cupimi maani unammeqataasut tamarmik imminnut ataasiarlutik unammereerpata taava pointitigut isertitatigullu inissilluarnerit marluk sapaatiuppat unnukkut finalemi unammissapput. Tassa semifinalit, kvartfinalit allallu tamakku aqqusaarnagit taamaattoq pointeqassuseq najoqqutaralugu kikkut finalimut anngukkumaarnissaat paasinarsiumaarpoq. Kaan Rosbach akunnattuuallalluni. Orlutinerliorluni, orlulluni akunnattuugallammik Nagdlunguup arsamik ingerlatsilaaraluarnera kipigallarpoq. Maannalu I-69-ermiut arsamik ingerlatsipput. Atti Frederiksen. Jonas Fleischer. Tunniusseraarnermini iluatsitsinngilaq Søren Kreutzmann. Ui. Aamma isertitseriarlualaavissoraluarpaa isimmissallugu piareersartupilorujussuusoq Mikkel Mannarsip angumereqqarlugu. Arsaq allamut sangutippaa. Suli uninngangaatsiarnikuugaluarluni Søren Kreutzmann assut arsalerillaqqippoq. Aamma timersungaatsiarnikuusup timersornermi piginnaasat timaaniit katalertorneq ajoramik. Suu. Immaqa ippigisaqaraluarluni taamaattut suli piginnaasaqarluartut assut malunnartarput. Qanoq tamakkersortuugunik piginnaasaqarsinnaatigigaluarnersoq. Suu. Nagdlunguup målimiittuata Axel Siegstadip siumuungaa Karl Rosbachip qeqqanoorpaa. Paul Gustav Olsenip toqarpallaarnagu. Taamaattoq periarfissarsissutisseqqikkaluarpoq. I-69-ikkut suli annertuunik periarfissarserpianngillat illuatungaani Nagdlunguaq. Ui, soorlu nammineq måleriarsinnaagaluartoq aamma Karl Rosbach. Suu, ugguartorujussuuvoq sequnngittiarluni. Kiinaatigut paatsuugassaanani. Ui, Anders Kortsen. Isertitsivoq. Minutsit aqqaneq-aappassaat maannakkut ingerlavoq, una unammineq naligiiffiungaatsiarpoq. Ungasianinngaanniit Atti Frederiksen misiligaluarpoq. I-69-ikkut unamminermi malinnaaniassagunik tamakkua ungasiani misiliisaqattaaginnaratik arsaq sukkanerusumik iperapallattarlugu immaqa misileraasinnaagaluarpoq aamma. Arsaq sivikitsunnguamik paarisarpaat kataqqipallallugu tassani immaqa utoqqasaat N-48-kkut nersualaassaapput aamma assersuilluarnerat. Nalunaaqutaq unamminerni ajoqutarineqartoq unitsikkallalaarlugu minutsit ataaseq oqaloqatigiinnissamut I-69-ip sungiusaasua Kunuk Fleischer piumasaqarmat maannakkut minutsi uninngallatsiarneqalaarallarpoq, team timeout piumasarineqarmat. Aatsaannaq isertitsisoqarnera taama pisimasariaqanngikkaluartoq, soorlu una Kunuk Fleischer arsartumilu uteqqartunnguatsiaraa. Suu. Arnartaqarput aamma. Taanna. Aap. Christina Nielsen. Aamma. Pissanganarpoq qanoq arsariuseqassanersoq angutit. Suu, tassa. Nukittuut akornanni. Suu, tassa. 18-ileereersimanngikkunik 18-iliisussaannguatsiarpoq. Suu. Eqqaamanerlunngikkukku Christina Nielsen. Aamma isikkamik arsaannermi piginnaasaqarluartut ilaat Attip arsaq attoraluaraa Nagdlunguarmiut arsaq tigummereermassuk dommeri sigganngiinnarpoq. Suu, tassa 17-inik ukioqarpoq imaat sungiusaasup tatigilluarsimammagu aamma hold to, hold et-eqarlutik, hold et-inik aamma ilaavoq. Naluara. Aajuna isertitseriarnissaq immaqa periarfissaq. Taamaattoq. Angut initungaatsiartoq. Suu. Takananiitillugu aamma periarfissaq annertungaarnavianngillat. Minutsit 13-ingajaat maannakkut ingerlareerput. René Fleischer. Peter Frederik Olsen siumorigaluarpoq iluatsippallaanngitsumik. Maannalu I-69-ermiut periarfissarsiornialerput. Ui. Kaaleeraq Mathiassen. Soorluuna sungaartumik nittaavigineqalertoq. Aap. Aajuna Maliki René Fleischer isumaqataavallaanngikkaluarpoq. Taama dommerip naliliineranut. I-69. Frederiksen. René Fleischerip siumoriakkani iluatsinngikkaa, sinaatungaaninngaanniit maannakkut I-69-ermiut arsamik aallartissanngorput. Thomas Geisler, Atti Frederiksenimut. Neriunniarta unammineq naanissaata tungaanut pissanganarluinnartumik unammisoqarnissaa. Massakkumuugallartoq N-48 utoqqasaat arsarneq oqartariaqarpugut aquppaat. Aamma misilittagartussuseq tassani aallaaviulluni. Suu aamma I-69-ermiut ungasianiit misiliillattaanerit eqqarsaatigalugit soorlu immaqa iliuutsit eqqarsaatigilluaavallaanngitsut taaneqarsinnaasut pillattaagamik, taamaattumik uku misilittagartuut unammineranni aamma eqqarsarluarnissaq pisariaqassagami. Sinaatungaaninngaanniit Jonas Fleischer Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann. I-69 periarfissanik angajakkaluarput. Arsaq sinaatungaanut animmat I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Kaaleeraq Mathiassen kingumut Thomas Geislerimut. Tunniussaali iluatsippallaanngilaq. Taamaattoq I-69-ermiut arsaq timertapput isertitseriarneq aamma periarfissangaatsiaq. Jonas Fleischer imminut pilliutigaluni assigiingallartillugu. Ui. Isertitsinngitsoortoqarpoq. I-69-ermiut isertitsisuat Thomas Geisler ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aammalu periarfissaningajalluinnarpoq. Ole Karl Jensen periarfissarsioraluarpoq. Suu. Karl Rosbach. Ole Karl. Målimut qaninnguullattaanertik soorluuna I-69-ermiut sukaallaatigigaat minutsit marlussuit kingulliit eqqarsaatigissagaanni. Tassa nummer 20-mik kiatilik Ole Karl Jensen angajua timersornermi aamma nalunngilluagarput Niels Jørgen Jensen Nagdlunguakkunni assammi arsaqataasarpoq aammalu futsalimi aamma ukiut kingullerni ilaallattaanikuulluni. Nagdlunguakkut frisparkertussanngorput. Mianersoqqussummik aamma nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq sakkortuallaamik sakattaammat, tassa nummer 7 kiatilik Niklas Pedersen. Taamaalillutik maanna muminnissaq sioqqullugu I-69 pingasoriarlutik unioqqutitsinermik katersanik taaneqartartunik iliuuseqarput. Qallunaatut akkumuleret frisparkinik taasagaat. Massakkullu tassa aamma sisamat eqqaaqqalaarsinnaavarput. Oqaasileriffimmi, oqaasiliortut akuersissutigeqqammermatigit isikkamik arsaannermi futsalimi aamma silami arsaannermi taaguutit oqaasiliortunit akuerisaasut. Ui. I-69-ikkut sinaaniit periarfissarsillattaalerput I-69-ikkut. Aammalu isertitseriarluni. Kaaleeraq Mathiassen isertitseraluarpoq. Iluatsinnaguli. Karl Rosbach arsaarneqarlunilu Kaaleeqqamiit. Arsaq eqqormagu uani Karl Rosbachip naallerneqarnera Frisparkimik kinguneqartinneqanngilaq. Tassa arsaq eqqornagu naallernera pisimasuuppat frisparkimik kinguneqarsimassagaluarluni. Soorlu una imminnut unamminerat una sakkortusiartuaalaartoq. Tassa. Eqqissiimisuussinnarluni, sukaqqiimisarluni. Suu. Aamma Kasper Sivertsen, Atti Frederiksenimut. Sungiusarnerni unamminerit eqqaassanngikkaanni aamma qangalinngorami taamatut unammisaqattaartoqarnera aallaqqaammut immaqa pissangakuuttoqalaarsimassaaq taava massakkut tukkiartuaariaramik sakkortuliartuaarlutik. I-69-ikkut periarfissarsiorput. Minutsit 16-ingajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Nagdlunguup utoqqasaartai marloraarput, I-69 ataaseraartoq. Una tunioraanneq annaassappassuk tassa periarfissami taama ittunik pisoqariaannaagami målmand siuaqqangaatsiarpat taamatut isertitseriarnissami periarfissarsisoqarsinnaagami. Karl Rosbach ukiut arlalialuit nunanut allanut unammisartuni peqataasarnikuuvoq 1999, 2001 aamma 2003 Qeqertarmiut unammiuaarneranni Island Gamesimi nunarput sinnerlugu unammeqataasarnikuulluni. Anders Kortsen, Søren Kreutzmann. Assammik arsaq attorneqarsimasoq soorlu Nagdlunguarmiut nalilerpallakkaluaraat, taamaattoq dommerip siggartaataa nippanngilluinnarallarpoq uani. Taava unamminerit tulliuttut malinnaaffigisassagut qaalaassavagut. Uku unammisut naammassippata Nagdlunguaq hold et aamma Nagdlunguaq hold to imminnut unammissapput. Taakku soorlu aamma pissanganakujussinnaassasut tamarmik ajugaangaatsiarput unammisaminnut siuliinut. Nagdlunguaq hold et Qaanaarmiunut ajugaangaatsiarlutik aammalu Nagdlunguaq hold to, I-69 hold to aamma aatsaannaq takuagut 16-0-iusoraara ajugaallutik. I-69-ermiut arsartuisaat ilaat nummer syv kiatilik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aappassaa taamaattumillu allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermik taanna kinguneqarpoq. Takorpiannginnatsigu qanorpiaq pisoqarnerani taanna mianersoqqussummik nittaaviginninneq pinersoq. Sinaatungaani nakkutilleeqataasup John Møllerip qanoq pisoqarnera maluginnguatsiaramiuk, tassanngaanniit dommeriusup Frederik Sandgrenip iliuuseqalernera aallartippoq. Sinaatungaani qanoq pisimanerpoq. Nagdlunguaq teqeqquaniit tunniusseriartussanngorpoq. Tassa minutsit marluk sekundillu 34 amigaataapput muminnissamut. Tassa ataaseq anisimagallartussaagami rød kortertoqarnera pillugu. Taamaattumik pingasuinnaagallassallutik. Noahp nalussanngilaa qaqugukkut isertoqartarnersoq. Malittarisassat assigiinngiiaalaarput, anisitaasoqarnerata kingorna qaqugu isertoqarsinnaanera. Inatsisit quppilaanngualaarlugit. Suu. Taanna ilisimatitsissutigisinnaassavarput. Suu. Kisianni målertoqareernissaata tungaanut imaluunniit minutsit aalajangersimasut pingasuinnaagallassapput. Taamaalluni massakkut periarfissarujussuaqarput N-48 utoqqasaat isertitsinissaminnut. Massakkut. Paarlatsissamaat isersinnaavoq minutsit marluk ingerlareerneranni taavalu qaqugu isertussanngorsinnaanera, John Møllerup Salla sinaatungaaniit Sinaatungaani nakkutilliisup John Møller taanna nakkutigisassarivaa sinaatungaani nakkutilliisup piareernerani taamaalilluni isertoqarsinnaanngortarpoq. Minutsit marluk imaluunniit taakku sioqqullugit isertitsisoqarpoq. Suu. Tassa futsali aamma ukiorparpassuit piunikuunnginnami, taamaattumik inatsisinut tunngasut aamma allanngortarlutik, tassani malittarisassanut tunngasut tamaqqeqqissaasa taajoqqissaarsinnaanngikkaluarlugit kisianni atuarneqarsinnaapput inatsisinut tunngasut. Arnartaat I-69-ermiuni målimiittuutinneqarpoq maannakkut. Frisparkit tallimassaat naggataaq frisparkeqqissagaluarunik. Aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermi taanna aajuna arriillisinnerani takutsiarparput Mikkel Mannarsip arsaarseriaanermini naalliinera. Apeqqutaangaatsiartarami aamma arsaarseriaanermi arsaq eqqorneqarnersoq, arsaq eqqoriaannguaq aamma taanna assigiinngissutaasinnaasarami. Aajuna. Aap, arsaq eqqornagu naalleramiuk taamaasilluni unioqqutitsinerit katersorneqartunik maanna taaneqartalersut ataatsimik ilapput, taamaalillutillu I-69-ermiut maannamut muminnissaq sioqqullugu tallimanik katersaqarput. Arfernat tikippassuk taanna straffiussaaq. Søren Kreutzmann. Målimiittuat kisimi. Takussavarput muminnissaq sioqqullugu I-69 arsartui tamakkersinnaajumaarnersut. Arnartaata annaappaa. Anders Kortsen misiligaluarpoq. Massakkumuugalla målerpassuunngillat. Suu. 2-1. N-48 utoqqasaat siuaqqallutik. I-69-ikkut suli pingasuinnaallutik arsarput. Uggornassaaq N-48-kkuulluni målinngitsoorluni taamatut amerlanerussuteqarluni. Minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataapput muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Anders Kortsen. Søren Kreutzmann. Pingasoraartitsilluni. Tassalu minutsi ataallugu muminnissamut taamaallaat amigaataalersoq. Søren Kreutzmann. Isertitsisoqaraluartoq taamaattoq, suli sisamaat isissanngikkallartoq sinaatungaani nakkutilliisoq. John Møller. Suu. Ilisimatitsivoq. I-69-ikkut. Tassalu maannakkut anisitaasoqarneraniit minutsit marluk qaangiummata maannakkut Atti Frederiksen iserpoq. I-69-ikkut uteqqinniassaguni unamminermut muminnermi eqqartugassaqangaatsialaarput, saassussisarnermi arsaq iperajaangaatsiartarnera immaqa aamma ilaatigut eqqumaffissaat akornanniippoq. Arsaqaratik arpannerunissaq assigiinngitsut Uteqqinniaruni taanna pissanganarpoq mumereerpata qanoq arsarneq iluseqarumaarnersoq. Tassa Nagdlunguarmiut arsartut ukua nerinnattortaqalaaramik timertik atorlugu arsamik assersuisarnertik iluaqutigisarpaat arsaaruminaatsinneqartarlutik arsamik ingerlatsigaangamik, arsamik ingerlatsinerat sukkarujussuanngikkaluartoq taamaattoq. Taamaattoq tunioraannerat aqutaasumik taanna ingerlaneruvoq. Suu. Muminnermi oqaloqatigeereerpata maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput, Nagdlunguup utoqqasaartaa pingasoraarput, I-69-ermiut ataasaqaarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.